¿Fue qué? Estos ya se pararon. Se levantaron. Ponen los micrófonos. Pónganse los pinches micrófonos. ¿Le muevo? ¿Le muevo porque le muevo? Sí, cariño. Es que no, pero es que le tienes que decir por qué le mueves. Que está roncando muy fuerte. Paco, está roncando muy fuerte y ni Nel y yo no podemos dormir. Dale. Ahí está. Bueno. ¿Qué tienes, Abelito? Yo no tengo nada de sueño. Silencio con luz, que en la oscuridad con ruido agudo. Pues sí, o sea, no, yo bien entendido. Hasta mañana, Cari. ¿Quién fue? ¡Ya, pendejo! Sí, nos tuvimos que... ¿Es un silencio?